Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Háfez Ataullah sáb damat barakátuhu. Abu Ammar Jununi háfezahullah híballa buli de asé, madrasar, eskulor estudent ókkol rastar mazé lamiyaré de asé, beca beci andolon ókkol goijjé, beca beci duniyaré bisar ókkol diyé, alhamdulillah. Añí hás gorí de asé madrasar estudent ókkolore de, ar eskulor estudent ókkolore, Arkanor báiyain híinore, añárar fuañijja aijja ókkol híinore beca beci cúkuriya ókkol zanair, alhamdulillah. Onorá de asé mozlumor fokké tíyai de híyan Allah de asé. Onorá héndilla foittí uggúa hókkoré sibi dóri aibó no, hókkoré muúnti diyaré solai aibó no. Te hás gorí de asé beca beci cúkuriya. Ziín talibul elóm ókkol asó, ziín mastor bonibólla sóor, Allaye tuáñrare ze niyot goijjó hé niyotor fura gorók. Añára onorálla foittí ekkán thaimor mazé dua gorír. Kiyólla héen hoilé onorá zodi mozlumor fokké tíyai de óile, incálla Allah tuáñrar fúañti táibo. Hókkor zagar mazé hók táki zaiboi, batilor de óile batiloré Allaye mithá felaibó. Te hás gorí de asé estudent ókkolore beca beci cúkuriya zanair. Añárar Amir sáb, Háfez Ataullah sáb damat barakátuhu híballa buli aró onorá abas tuilló. Hás gorí de asé Bangladecór kemor mazé ziín moloi, mastor, dhaktor ókkol asó, te de asé 27 tarík 9 mac 2025 din ibár mazé onorá mitin uggúa goijjó, boitók uggúa goijjó, híbar mazé hotábattára hoiyé de beci cúndor laiggé, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Te hás gorí de asé onorá yáni ki zendilla sóiyi sóiyi gorí aró koumolla, añárar mozlum koumolla ham gorór, maa boinaindor bodola loibolla buli aré onorá foittí ekzone cármettún héndilla muúnti no ham gorí zaiba buli añára acá gorír. Te hás gorí de asé beca beci dua goríba, ehón de asé Arkanor mazé beca beci fáit ókkol soler, foittí ekkán dinor mazé, foittí ekkán thaimor mazé. Onorá faródde óile ziín fáit gorédde asé mujahid báiyain, Arkan Salvation Army, hítaralla dua goríba. Ar zedún Arkanor mazé añárar parti ókkol, añárar decór musolmanor guruf ókkol goillé, alhamdulillah, hítararé yó Allaye ettefak gorí aré Arkanor mazé jihad goríbolla Allaye toufik douk, añára dua goríyum. Te zodi ettefak ói no faródde óileyó, ze zintí fare híntin maa boinaindor bodola loibolla buli aré. Te de asé cúñço cúñço masum ókkolore kotol gorí felail de, maa boinaindore rep goijjíl de, híinor bodola loibolla buli aré. Te de asé Allaye tarare toufik douk, Allaye tarar dilor mazé hédayot douk, añára dua goríyum incálla. Te de asé Bangladecór kemor mazé ziín maa boinain Malaysia aibólla soódde asó, te hás gorí de asé Malaysia zeddúr onorá sóhoj buzór héddúr sóhoj no, faille nuaile behétor óibo, maa boinaindor izzot zargói. Te de asé Bangladecór kemor mazé, fura kemor mazé de asé duwá aijja de asé 27 tarík Ogost 2025, híbar mazé de asé duwá parti laimmé, uggúa parti laimmé de asé decór babute ziín murubbi arobbi ókkol asé, alem ókkol asé, mastor ókkol asé híine, ar uggúa de asé estudent báiyain de rastar mazé foñtó gaçe cúde añárar freedom fighter ARSAr mujahid Abu Ammar Jununi háfezahullah híballa buli aré, híballa mozlum, híba de asé honó hosúr bon no, híba de honó ekkán hosúri sára bondó goijjé de, ziyólhánat diyé de, te híyanor bisar saá híin hiyaré estudent ókkole laimmé. Beca beci cúkuriya báiyain onorár hañsé. Añí zodi onorár zagar mazé óitam, añí yó tákitam, afsús zahér gorír añí Allar hañsé. Te de asé añí beci ki gorír, híyanor mazé perecani zahér gorír, añí nize no accílam. Añí zodi ek thaimor mazé, foittí ekkán thaimor mazé añí házir accílam, ziín andolon ókkol accíl híinor mazé. Te Allar hañsé añí dua goríyum, Allaye añáre yó arekbar añár koumor hókkolla matíbolla, añár mozlum lidar ziín asé híinolla matíbolla Allaye añáre yó toufik douk. Añára dua goríyum, zedún añárar kemor mazé bái boinain asó, alhamdulillah, kemor mazé ehón bout cánti óiye, age kotala kotali beci accíl, te age fitna fasad, zogora hoijja beci accíl, híin bondó óiye, alhamdulillah, onorá mehénnot gorónor zoriya, cesta gorónor zoriya, endilla zodi ettefaki zodi fura koumoré dahá de óile, incálla Arkanor mazé zaite añárattú sóhoj ói zaiboi, beci hom thaimor mazé añára Arkanot zai faijjum. Te hás gorí de asé, añí video gán dibolla aiccí de moksús ki hén óile, ziín estudent ókkol asó, madrasar estudent, zar eskulor estudent, sóiyi sóiyi ziín onorá buzíbolla, ziín elóm hásil goijjó, alhamdulillah, beca beci sóiyi elóm ókkol hásil goijjó. Kiyólla hoilé onorá mozlumor fokké hotá hoiyó, mozlum lidaror fokké hotá hoiyó. Ar zedún sáñti báiyain, dhoilla bolla partir sáñti báiyain ó, ziín ziyólhánar mazé asé mozlum boniyaré, híinoré Allaye zoldittú zoldi ziyólhánattú hálas gorí dibo buli añára acá gorír. Bangladec sorkaroré añára zedún musolman así, mozlum musolman, híine onuród gorír añárar Háfez Ataullake, te híbare zeno ziyólottú hálasi gorí de, te ar zedún lidar ókkol asé, komandar ókkol asé, héndilla na hosúr, te mozlum boniyaré, tarare yó ziyólhánattú hálasi gorí dibo buli acá gorír. Añár hotá eddúr, añí Muhlis Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.